Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Anqas sunkhamanta. Kay hawari uj runa anqas sunkhamanta willariwanchis. Kay runataj warmikuna qhawasqankuman hinaqa allin millay kasqa. Manataj ni pi warmi kayta munasqachu. Uj p'unchaytaj anqasunkha uj mamaman risqa. Kay mamajta iskay warmi wawan tiyapusqa. Kay anqasunkhataj ujnin warmi wawanpa makinta mañasqa. Kay warmi wawaqa chayta yachaytawan anchata q'allikusqa. Kay runaqa millay nisqa. Kananpaj ashkha warmiwanña tantarakusqa. Nitaj yachakunchu maypichus chay warmikuna chinkasqa kasqanku. Kay runataj nisqa wasinman rinankupaj, chaypi qhapaj kayninta rikuchinanpaj, sonqonta suwananpaj ima. Jinallapitaj sullk'a kaj imillaqa paywan sawarakuyta munasqa. Chantá usqhayllata uj sumaj jatun wasiman tiyakunanpaj pusasqa. Chantaqa anqa sunkhaqa waj karu llajtaman risqa. Rinanpajtaj warminman llawita jaywasqa. Ama kay juch'uy llawiwan chay uña wasita pampa urapi kajta kicharinkichu, manachayqa nanayniykitaj rejsinki. Paytaj mana uyarispalla kicharisqa. Allintapuni mancharikusqataj. Chay pampa ura wasi ukhupi ñawpaj warmikunanta wañuchisqanta rikuspa. Chanta, kay warminqa usqhay usqhayllata ura wasimanta punkuta wisq'asqa. Chayllapitaj llawiqa yawarchakusqa. Manataj pichayta atisqachu, layqasqa kasqa. Chaymantaqa qosan mana willaspalla chayamusqa. Mana kasusqanraykutaj wañuchinan kasqa. Chay wañuchinan phanipitaj turakunan chay tiyasqan cheqanman chamunanku kasqa. Ajinapitaj warminqa tata apumanta mañarikusqa. Tumpa phanita ruwananpaj qosan kunkan khuchunan kashajtintaj turankuna chayamusqanku. Chay runatataj wañuchisqanku. Warmintaj tukuy jallp'akunanwan qhepakapusqa. Chanta ñañanta uj qhapaj runawan sawarachisqa. Chanta paypis uj sumaj runawan sawarakusqa. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.